Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, coq-ir-euq tsawrhaq deuq-euq garkawv maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma. Coq-ir-euq deuq aqjox-aer par turlar nya ta. Miqyaer-anr iqbax ya sharpyaeq mae. Muiqlar parlar ni ya laejae mae. Mirtsaq-anr gaq-eu jeq-anr ya ghawq caev caev-eu mae. Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer cawq ya cawq-eu mae. Guiqlanq saflar paw dzoeqdzaq yawmuiq-aer yamr-eu mae. Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq-anr ya hageuf mae. Yawqhar yawqha iqbax maqya taq-a. Maqlaejae ni yawkawr-aer byaer-awr maqya can-a. Ngar-aq, coq-ir-euq mir-a, garma banq-ir-euq mir-a laer yawqhar yawqha siqnya nar, gar heudeuq yawmuiq-aer yamr mae. Yawbae-eu jeq-aq, Miqyaer-anr yawqha-euq iqbax ya sharpyaeq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer hawsher. Ngar iqbax anr-eu ngeur ma. Aqdir aqmar anr ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, aqdui nae mrlaeq lavlaeq lavca taq-euq dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq laf-awq laer Miqyaer-anr tanqsar nar, iqbax pyaeqnaeq laf-awr, ciqbur ciqshawr naeqlaf mae. Teulof-aer mrnaeq janrnaeq ma laer Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq-euq sarjax-anr if-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer mrnaeq laf-eu mae. Sarjax maqif-eu-aq, aqdui mae. Aqdui-euq dzerdzaq-anr jav mae. Yawqha iqbax anr-eu khawf, maqnoeq pov maqnoeq par-eu uqtaf, Miqyaer-anr maqja maeq maqja dovnaeq-eu mirnae, Miqyaer maqpyaeqnaeq laf nya-a. Miqyaer-aq, aqdui-anr yawqha-euq yawbanq yawlaeq yawca iqbax mrtaq-euq jeq jadov-awr jamaeq naeqlaf-awr noeqpov noeqpar-awq. Ngar iqbax pyaeqnaeq-awr ciqbur ciqshawr naeq ma laer Miqyaer sarjax aertaq-euq jav-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-aq, aqyawf-euq sarjax-anr maqngaer ni, yawtsaq yawdawr lafkhoer sarjax if-eu lafkhoer pyaeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, coq-ir-euq tsawrhaq aqjox-aer yamr ta laer aernar, muiqlar parlar ni yawkhav khav-aer yalaejae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq iqbax tiqjawr-iq taq lavyaf, lavyaf-eu laer laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaqlar-a. Aerkhawf, yawqha-euq iqbax panmaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf taef-a. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu tsawrhaq nuisar of taef-a. Aerkhawf, nuima ghanr-eu tsawrhaq-euq khoertav guv-eu gav-eu jeq keuvle taef-a. Yawqha iqbax lavyaf-eu laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaqlar nya-a laer aer-eu tiq tiqjeq-aq, shiqshaq jir paw jir-anr khawf taf taef-a. Aerkhawf, huiqdui dui-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, saflar paw-anr taf-eu jeq iqbax nae daeqkaq taq-euq mirnae, tiqjeq-iq maqya siq maqya mawr-eu mirnae, saflar yadaef ni maqdaef dzaqlar nya. Jan-eu jeq khawf maqsiq nya, kakhof-eu jeq khawf maqsiq nya. Teumirnae, iqbax nae bidaeqkaq taq-euq tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaqlar nya laer aer-eu mae. Teumirnae, coq-ir-euq tsawrhaq yawqha-euq iqbax lavyaf-eu laejae-euq nar, maqpyaeq dov-euq nar, tiqjawr-iq maqtur lar nya-a. Teubaqda nae aqjox-aer yatur lar ta laer aer nar, yawqha-euq iqbax maq lavyaf ni pyaeqdov aerdov-awr, mirtsaq-anr taf-eu yawqjeq navluf-anr byaerdzae jir-awr ghawqcaev caev-awq. Yawyanr-anr tafler-eu gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr tiqpawf-iq maqmr ni yawshaef byagar yurdov laf-awq. Kali-anr maqjan-eu deuq naeq-aer nuima tiqgar gm-awr taqdaef. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq tiqgar aqjox-aer tafnya nmr. Yawshaef hawr-eu yawyanr tiqgar jawr nya mae lor laer sharnoeq hawsher. Kalizaq deuq hawr-eu Kalizaq maqngeur-eu deuq teunavni beugar mae. Yawshaef hawr-eu yawyanr loni beugar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq maqmuiq-eu deuq naeq-aer cawq nar, yawqha yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima cawv-ir taef-a. Teumirnae, coq-ir-euq deuq aqjox-aer yajanr ta laer aernar, iqbax maqmr ni byaer-awr, yawtsaq yawdawr paw ghofkhof lar-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq pyeuf-eu Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer cawqcawq khof lar-awr, tiqkawv lof-aer tanqjoer tanqjoer-aer uqduq tanqnymr-anr le-awq. Sanqpaq Miqyaer yarkhaq darle-eu arnan dawqpae paelar-eu nga laer, Kalizaq deuq siqnya luf-eu lof-aer, aryamq khar caeqlar-eu lof-aer, aryamq kharya-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Guiqlanq saflar paw dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr jarjiv yawmuiq-aer jif-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-eu taqbyaer. Smr jeq tiqjeq-aq, aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer uqduq tanq-awq. Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq nya-eu Miqyaer-euq jeq-anr khageuf-awq. Yawqha-euq khoertav yawqha iqbax taqtaq. Tsawrhaq tiqpav na deuq teulof-aer yawqha-euq khoertav yawqhar yawqha iqbax taq-euq jawr-eu mae. Teumirnae teulof-aer taqjanr laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, yashir mae laer Miqyaer nae yarkhaq darcaev taq-eu jeq-anr maqpar yadaq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr Yeqsur Kali-euq lafkhoer bidaef laf-euq Yawsanr Miqyaer-euq baoq-aq, iqbax-anr hawr-eu shir-eu jeq-euq yawsanr khof uqmov nae aqdui-anr bibuq-ir laf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer, Yorhaq aer-eu, Mq khoertav tersar yawkhav-aer heulof-aer aer gar ngar yagaq-eu ma. Miqyaer-euq kakhof-eu jeq nymq mr keuvle taq-euq mae. Miqyaer aqyawf sanqpaq pyeuf-eu garkawv aqyawf-euq baoq nymq mr bimawr laf-euq mae. Aqyawf-euq Kali khawf uvlanr-eu baoq bimawr laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq maeqshi yawf-awr, aqdui-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr uqcif nanrghanr maqaer, maqcaevler ni iqbax taqluf-eu, iqbax povluf-eu naef Saqdaq-anr mq-anr nae bi taedzae ka lef-eu mae laer aer gar, Yorhaq yagaq yamawr-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 19 khawr 20, yawhuiq 3 yawnyir 19 khawr 20 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq ghoer-eu gaq-eu jeq heu marjawv ni ghae-eu baqdanae, yawqha yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu garkawv yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqlar taef-a. Khoer baqdanae, aqdui Miqyaer-euq maeqshi nuima zifdan ni jav taef-a. Aqdui yawqhar yawqha iqbax maqtaq nar, Miqyaer-euq maeqshi nuima zifdan ni jav taef-a. Aqdui-euq nuima aqdui-anr iqbax taqkhar ya ngae, Miqyaer-aq, aqdui-euq nuima navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-awr, dawqtawvluf-anr siqnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq nuima aqdui-anr iqbax taqkhar maqya nar, aqdui-euq nuima Miqyaer-euq maeqshi zifdan ni jav taef-a. Aqdui aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, aqdui aqyawf-euq nuikhanr shir-eu jeq mr-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr kharshar-eu jeq ya-eu mae. Aqyawf nae aqdui-anr biftaq-euq dawq-aq, aqdui aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-anr jan nar, Kali nae dawq biftaq-euq lof-aer narhaq geuf-awr, tiq ghaq tirghaq yaghoer yagaq mae. Dawq heudawq-aq, Kali nae biftaq yaf-euq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae biftaq-euq dawq-anr kharnar khaqgeuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer khawf, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Tov-aer mar-iq, jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer Miqyaer jawr mae laer aqjox-aer yasiq ta. Aqjox-aer siqlar ta. Narhaq sher. Miqyaer nae bif lef-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae, Miqyaer-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav jawr-eu byacaevni yasiq yamawr-eu mae. Aqjox-aer siqlar mawrlar-eu nga laer aernar, aqcawq-anr gaq-eu, ghoer-eu, aqcawq-anr cawba mawf-eu, yawmuiq jeq mr-eu, laejae-eu, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu, sarjax yif-eu heudeuq, tsawrhaq heughaq-euq lafkhoer anrlar-awr, mr-eu shar-eu gar yamawr ngae, Miqyaer jawr mae laer yasiq-eu mae. Miqyaer-anr maqkhageuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq deuq daefjeq daefkawv-anr hawr-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-euq daefjeq daefkawv-anr hawngae, uqcif khawr-eu uqbya loni, yawyanr khawr-eu yawshaef loni beugar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, coq-ir-euq nar, turlarni yalaejae-eu mae. Maqlaejae ni byaer-awr taqcan, taqcan byov-aer, yawshuif yawdawr tsawrhaq tiq ghaq Armyav pov-aer coq-ir khawf, par turlar nya mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teubaqda nae armyav pov-aer coq-ir khawf, turlarni ya laejae mae. Laejae nar, par turlar nya mae. Jan-eu jeq lafkhoer Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur Kali-anr siqnya-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer nae nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar taef-a. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui smrmuiq muiqlar daefja larni irsaq saq-awr maqya shirbyov ni, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr maqya saq-ir ni, smrmuiq muiq-eu mirkhanq mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ni, tsawrkhav khavlar-awr Kali byan-eu lof-aer byanlar-awq. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, coq-ir-euq khawf, maqcoq byovcaev ghaeni par turlar-awr, noeqpov noeqpar lar gar Miqyaer hawhaw-aer dawqluf mae. Tiq tiqjeq-aq, noeqpov noeqpar gar Miqyaer geufmawf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, sheuqkhof-awr gaq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaq-awr maeqnaeq-awr sheuqghae-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, garbanq banq-ir-euq tsawrhaq deuq-euq saflar-anr kakhof mawf-eu mae. Miqyaer-anr tiqpov-iq maqya siq-eu tsawrhaq deuq-euq shirluf-eu saflar-anr ghawqshaq gaq-awr kakhof mawf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, saflar maqbi cawv-ir ni jeqhmq-eu mae. Kov jeq tiqjeq, teumirnae cawba-eu tsawrhaq nuima taq-awr nae ya cawba-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, coq-ir-euq tsawrhaq deuq noeqpar lar gar Miqyaer haw-awr, noeqpov noeqpar nar, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Miqyaer aer-eu, aqyawf noeqpov-awr yawdaef yadaef gar ngar nuima tsaq-eu ma laer aer-eu mae. Noeqpov noeqpar-awr yawtsaq yawdawr jeq parmr-eu baqdanae, aqyawf-euq iqbax pyaeqnaeq-awr yawdaef yadaef taef-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, khaqyae-eu tsawrhaq tiq ghaq shirgar ngar laqkhaq caer mae laer nawmaf noeq te lor laer, dawqtawv khoertav uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu ma. Maqngeur, yawhaiq jeq mr-awr shirgar ngar nuikhanr maqshir nya-a. Aqyawf noeqpov noeqpar lar-awr yawdaef yadaef gar ngar mawrmawf-eu ma. Aerkhawf ni, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq jeq maqmr ni byaerdzae-awr coq-ir-awr, khaqyae-eu tsawrhaq deuq mr-eu lof-aer, nuidav davlar paq-aer ghae-eu yawhaiq jeq mr danqbae lar ngae, aqyawf yawdaef yadaef taef-a lor. Aqyawf nae kharmr dzeur yaf-euq yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr ngaer byov jir naeq ma. Aqyawf sarjax maqyif ni iqbax mr-awr coq-ir-euq baqdanae yashir taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq yawtsaq yawdawr jeq maqmr ni byaer-awr coq-ir-awr, yawhaiq jeq mr-awr shir nar, aqyawf nae mr-euq khaqyae-eu jeq baqdanae yashir-eu jeq pyeuf mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, coq-ir-eu khawf par turlar nar, sheuqkhof-awr Miqyaer gaq-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngar ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr par sheuqkhof-awr, nuima lafkhoer keuvni gaq-awr, nuima paer-eu jeq byaerdzae ma laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui nae iqbax kharmr-euq lof-aer maqnoeq taq, maqjuir uiq taq, maqdar naeqlaf ni byaernaeq laf-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq zir lafkhoer aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu huiqdui dui mae. Jan-eu jeq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-awr, nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, coq-ir-euq khawf par turlar nar, ghawqshaq gaq-awr maeqnaeq-awr sheuqghae-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 3 yawnyir 14 khawr-eu 15, yawhuiq 3 yawnyir 14 khawr-eu 15 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Sarjax maqyif-eu tsawrhaq deuq-or, ghoflar-awq. Nawmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuf-eu ma. Ngar nawmaf-anr meuq tiq meuq-eu lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq hawr-eu arjeuq tiq jeuq-euq lafkhoer nyiq ghaq kurdov-awr, yir-euq gawqjawq khoertav sheuqkhof laf ma. Ngaq-euq aerdawq narhaq-awr uvlanr-eu aqyuif aqtsu deuq, ngar nawmaf-anr bif ma. Yasiq tsawrganr hawr-eu noeqsiq noeqmawr noeqdov nya-eu jeq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, aqyawfmaf nawmaf-euq khoertav uvlanr taef-a laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Coq-ir-euq khawf par turlar nar, garbanq banq-ir-eu saflar-anr kakhof nya mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 19 khawr 20, yawhuiq 5 yawnyir 19 khawr 20 lafkhoer, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, nawmaf-euq lafkhoer tiqghaq na yawtsaq yawdawr jeq-anr coq-ir-awr, garmanr kaq-ir-awr, jawrgar yamawr-awr, yawqghaq yawq nae aqyawf-anr par sheuq pyawv khof laf nar, iqbaxzaq tiq ghaq yawqha-euq yawlaeq-anr noeqpov lerni sheuqpyawr naeq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, iqbaxzaq khoerghaq-euq saflar-anr shir-eu jeq lafkhoer nae kakhof-awr, myaq duidui-eu iqbax-anr pyaeqnaeq-eu jeq bi keuvle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, Yeqsaqgeqlar yawhuiq 18 yawnyir 27 hawr 28, yawhuiq 18 yawnyir 27 hawr 28 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, khaqir-eu tsawrhaq tiq ghaq iqbax maqmr ni byaer-awr, yawtsaq yawdawr jeq mr nar, aqyawf-aq, yawqhar yawqha kakhof-eu mae. Aqyawf yawqha-euq yawlaeq noeqshiq-awr, coq-ir-euq khawf par turlar-awr, iqbax maqmr ni byaer-euq mae. Khoermirnae, aqyawf maqya shir-aer yadaef-eu mae. Shiqshaq jir paw yadaef-eu tiqjeq hawr-eu, saflar paw khawf saflar maqya shirni yadaef-eu mae. Iqbax noeqpov-eu mirnae, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar mqmaq maqbyav ya-ir yadaef-eu mae. Teumirnae, aqsurghaq maqkaq, yawqha iqbax yaq mir-a laer noeqpov ler-awr, yawqha-euq iqbax Miqyaer-anr sharpyaeq nar, Miqyaer iqbax pyaeq jir naeqlaf-eu mirnae, saflar maqya shirni yadaef-eu jeq ya-awr, yazir yadaef davlef taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, coq-ir-euq tsawrhaq turlarni, cawba-eu tsawrhaq nuima ghawqmanrni taq-awr cawba-awq. Coq-ir-euq tsawrhaq tiq ghaq ardzaeq dzeurni noeqshaq duidui nar, aqyawf maqya cawv-ir ni, aqyawf-euq iqbax pyaeqnaeq-awr, ghaq bifnaeq-awr, binoeq sharlar-eu tsaq mae. Teulof-aer janr nar, aqyawfmaf ngaq-anr aqdir gaq law hawr nga laer, aqyawf-anr bisiq nya lar-eu jeq pyeuf mae. Heulof-aer janr-eu tiqjeq-aq, coq-ir-euq tsawrhaq-anr gheu tur-awr, saflar paw sheuqkhof laf-eu mae. Ngaq-euq iqbax gharduq Gaq-eu Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf, yawqjeq navluf khoer